Amen. En ég var að hugleiða í þessari viku, lífið er svo stutt. Við erum búin að fara á 2 jarðarfarir, ég og kona mín. Og í Sálmi 90, vers 12 segir, kenn oss að telja daga vora. Við fórum á jarðarför mann sem var 7 árum yngri en ég. Og þegar ég fór að horfa á myndirnar, margar hverjar sem ég þekkti, að þá kom upp í hugan mikið voðalega hefur lífið liðið fljótt. Það er svo stutt síðan þessar myndir voru teknar. Þó það séu 30 ár, það er svo stutt. Það er bara eins og það hafi verið í gær. Og það segir á öðrum staði í ritninguna, maðurinn hann er eins og gufa sem sést stutta stund. Og hvað segir svo? Ég man það ekki núna. Ég hefði munað það fyrir 30 árum. En þetta er minnum í Jakobsbréfinu. En lífið er svo stutt. Og Páll segir okkur að nota hverja stundina. En ef að lífið er bara þetta líf, að þá er það bara alveg hræðilega stutt. Og þá er í rauninni, já, en það er einhvern veginn þannig að við innst inn í okkur, þá getum við ekki meðtekið, viltu loka hurðinni hérna unnur? Þá getum við ekki meðtekið að það sé bara þetta líf. Af hverju? Af því að eilíðin er lögð niður í hjarta okkar. Og mér langar að lesa hérna nokkra ritningarstaði. Við vorum að tala endurkomu Jesú Krists daginn, að Jesús kæmi aftur. Og mér langar að lesa svona nokkra ritningarstaði sem tala lífið eftir þetta líf. Hér í Filippíbréfinu 3:20, þá segir, en föðurland vort er á himni, og frá himni væntum við frelsarans drottins Jesú Krist. Föðurland vort er á himni, og frá himni væntum við frelsarans drottins Jesú Krist. Ok? Sumir hérna eiga annað föðurland heldur en við á Íslandi. En okkar föðurland er á himni, segir Páll. Ef við lesum líka annað Korinthubréf 5 og vers 6. Annað Korinthubréf 5 og vers 6, þar segir, við erum því ávallt hughraustir, þótt við vitum að meðan við eigum heima í líkamanum, erum við að heiman frá drottni. Við erum því ávallt hughraustir, þótt við vitum að meðan við erum í líkamanum, erum við að heiman. Ok? Við eigum föðurland. Og þessi ritning segir okkur að við erum ekki heima. Við erum að heiman. Hann segir, við erum að heiman. Já, við erum hughraustir og langar öllu fremur að hverfa burt úr líkamanum og vera heima hjá drottni, segir Páll í 8. versinu. En fyrra versi segir að meðan við eigum heim í líkamanum, erum við að heiman. Þannig að við þekkjum öll þessa tilfinningu sem kallast heimþrá. Við viljum öll vera heima, við viljum öll eiga heimili. Svo hér er verið að tala að vera að heiman og að vera heima.
Við skulum lesa eina ritningu í viðbót, eða tvær. Fyrra Korinthubréf 15. Fyrra Korinthubréf 15, vers 19. Og ég les bara eitt vers, en þið getið lesið, ef þið viljið skoða þetta betur, þá getið þið lesið samhengið. Ef von vor til Krists nær aðeins til þessa lífs, þá erum við umgunarverðastir allra manna. Ef von vor til Krists, ef að það að vera kristinn snýst bara þetta líf, að þá segir Páll að við séum umgunarverðastir allra manna. Hvað er hann að segja? Hann er í raun að segja að ef að það er bara þetta líf, að þá er kristindómurinn eiginlega ekki raunhæfur. Hann er að segja okkur það að ef að bara þetta líf hér á jörðinni þessi 70-80 ár, að þá er kristindómurinn ekki raunhæfur. Og ég trúi því að þegar ég var lítill að þá var mikið predikað eilífa lífið. Nú á okkar dögum er meira predikað þetta líf. Og hvernig við eigum að lifa því. Hvoru tveggja er nauðsynlegt. Þegar ég var lítill þá fengum við svo lítið að vita hvernig við ættum að lifa þessu lífi. Eða, hvernig við ættum að hafa okkur á þessari ferð. Það snerist allt eilífa lífið þegar við kæmum heim. En við þurfum að heyra hvoru tveggja. Þetta þarf að vera í samhengi. Það er heilbrigt að elska og að njóta lífsins. Það er heilbrigt. Eins og hann segir, kenn oss að telja daga vora. Sem þýðir í rauninni, lærum að elska hver dag sem við lifum. Að njóta þess að lifa hver dag. En sem endurlaust barn Guðs, eða börn Guðs, þá er og ætti að vera, ef það er ekki, djúp þrá, eða þá ætti þín dýpsta þrá ekki að vera í því tímanlega heldur í hinu eilífa. Og þetta togar svolítið á í okkur. Jú, við elskum Drottin og við viljum öll, það er þrá í hjörtum okkar eftir þessu ríki þar sem réttlæti býr. En svo er líka, meðan við höfum það svo gott, að þá er svo yndislegt að lifa og það er ekkert rangt við það. En við megum samt ekki gleyma því að það er líf eftir þetta líf. Og Jesús sagði að sá sem ætlar að finna líf sitt hér, að hann á þá hættu að tapa því þar. Og það er þess vegna sem við þurfum að sjá hlutina í réttu samhengi. Það er maður sem heitir Max Lucado. Hann skrifar, hann kallar þetta líf sem við lifum hér, ferðin heim. Það er svolítið athyglisvert. Við erum að heiman og við erum á leiðinni heim. Og það má kannski segja, að lesa hérna 1. Jóhannes 14. Tómas, hann kom með aðra hlið á þessu versi. Nú ætla ég að nota gömlu hliðina. Gömlu útskýringuna. Ég ætla ekki að gera lítið úr því sem hann sagði vegna þess að ég trúi því að það sé rétt líka. En í Jóhannes 14:2 segir, væri ekki svo, hefði ég þá sagt yður að ég færi að búa yður stað. Þegar ég farin burt og hef búið yður stað, kem ég aftur og tek yður til mín, svo að þér séuð einnig þar sem ég er. Veginn þangað sem ég fer, þekki þér. Tómas segir við hann, Herra, við vitum ekki hvert þú ferð, hvernig getum við þekkt veginn? Hvernig getum við þá þekkt veginn? Jesús segir við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Þannig að á leiðinni heim, þá getum við valið að ganga með Jesú
því hann vegurinn heim eða ganga okkar eigin leið og lenda einhvers staðar annar staðar en heima. Er það ekki? Já. Max Lucado skrifar: ferðin heim yndisleg, en ferðalagið ekki markmiðið. Ef við erum þetta líf ekki markmið, ferðalagið ekki markmiðið. Hugsaðu að þú værir í flugvél, heyrið þessa tilkynningu: herra mínir og frúr, þetta flug áfangastaðurinn. Við lendum ekki. Þessi vél framtíðarheimilið þitt, svo njóttu ferðarinnar. Yndislegt. Scary. Já, það ógnvænlegt. Flest ættum við erfitt með að meðtaka þessa hugmynd og málið að þetta líka svona innst inn í hjarta okkar að við vitum að ferðin hérna, það meira heldur en bara þetta líf. Og þessi tilfinningum að sé bara þetta líf, fyrir suma getur það verið óbærileg tilhugsun, fyrir aðra það léttir. Menn bara svona og í þessari bók tekist á við þessar tvær hliðar. En ég ætti mjög erfitt með að sitja í flugvél og fá að heyra það að hún myndi aldrei lenda. Og ég yrði bara að horfa á blaðið fyrir framan mig, sætisbakki fyrir framan mig. En hjart okkar segir að ferðin sé ekki áfangastaðurinn og ferðin heldur ekki markmiðið. Og margir hafa spurt, hver tilgangurinn með þessu lífi? Meira segja, á alfanámskeiðinu lærðum við það að söngvarinn Freddie Mercury spurði: getur einhver sagt mér til hvers við erum hér? Ég hef eignast heilmikið af peningum, en peningarnir hafa ekki veitt mér hamingju. Peningarnir hafa heldur ekki gefið mér sanna vini, sagði hann. Getur einhver sagt mér af hverju við erum hérna? Ég man eftir öðru dæmi að það var haldin ráðstefna í Reykjavík og ég hef sagt ykkur það nokkrum sinnum áður. Og ráðstefnan snerist það. Spurningin mikla, líf eftir þetta líf? Og þarna komu saman alls konar heimspekingar, spiritistar, nýaldarfólk. Og fréttamaður spurði forsvarskonu ráðstefnunnar síðan: komust þið að niðurstöðu? Nei, spurningin allt of stór. Það ekki hægt að svara þessari spurningu saman. Og fréttamaðurinn, hann spurði síðan, mér til mikillar furðu: en hefur ekki Biblían einhver svör við þessu? Jú, en fólk vill ekki láta segja sér svarið, sagði hann. Fólk vill ekki láta segja sér svarið. Þannig að það sá raunveruleiki sem við lifum við. Að eins og Jesús sagði að heyrandi heyra þeir ekki, sjáandi sjá þeir ekki og vilja ekki sjá. En hjarta okkar segir okkur að það sé meira við lífið en þessi 70-80 ár. Og við sögum að við værum að heiman. Og þá þetta líf, sem sagt, leiðin heim. Og ef við hugsum flugvélina, að þá mjög svona hallarislegt að halda allt snúist leiðina heim. Nei, heimkoman okkar markmið og það sem við gerum þar miklu mikilvægara heldur en leiðin. Og þegar þú ert að fara í frí, það bara, þú vilt komast á áfangastaðinn, þú vilt komast á sólarströndina, þú vilt ekki vera í flugvélinni. Það markmið.
Þannig að markmið okkar í raun og veru eilífa lífið. Jesús sagði, hið eilífa líf fólgið í því að þekkja hinn eina sanna Guð og þann sem hann sendi. Að eilífa lífið fólgið í að þekkja. En við erum að heiman. Af hverju erum við að heiman? Jú, vegna óhlýðni feðranna. Og þar átt við Adam, að Adam óhlýðnaðist Guði og hann var rekinn að heiman. Hann í raun og veru. Og þegar ég hugsa þetta allt saman, að þá það svo margt sem Biblían að kenna okkur og segja okkur sem svo líkt okkar lífi. Sumir foreldrar hafa þurft að vísa börnunum sínum út. Af því að börnin voru ekki tilbúin til þess að takast á við lífið, hvorki á þennan hátt né hinn háttinn. Börnin vildu ekki veita virðingu foreldrum sínum, þau vildu ekki veita virðingu heimili sínu, þau vildu bara fara sinn eigin veg. Og eitthvað sorglegasta sem getur hent foreldri að þurfa að upplifa það að segja við barnið sitt, þú ert ekki velkomin hér, fyrr en þú skiptir hugarfar, fyrr en þú sérð hlutina öðruvísi. Og það nákvæmlega það sem Guð gerði, að hann vísaði Adam út, en áður en hann gerði það þá talaði hann við hann, og við lesum að Guð kallaði á hann. Hann sagði, Adam, hvar ertu? Auðvitað vissi Guð hvar hann var. Adam vissi ekki hvar hann var. Það var málið. Guð var að reyna leiða honum fyrir sjónir hvar hann væri. Þannig að vegna syndar Adams þá mannkynið að heiman. En tilgangurinn með lífinu, margir segja, hver tilgangurinn með öllu þessu? Og í raun og veru sjáum við spegilmyndina hérna á jörðinni, það fjölskyldan. Guð vildi eiga fjölskyldu. Við lesum í fyrri Mósebók, fyrstu Mósebók segjum við, fyrsta kafla, vers 26, þar segir, við viljum gjöra manninn eftir voru mynd líkan oss. Hann skal drottna yfir fiskum sjávarins, yfir fuglum og lofsins, yfir fénaðinum, yfir villdýrunum og yfir öllum skriðkvikindunum sem skríða á jörðinni. Guð skapaði manninn eftir sinni mynd. Þannig að maðurinn eins og Guð, hann skapaður í Guðs mynd. Hann skapaði hann eftir Guðs mynd, hann skapaði þau karl og konu. Síðan lesum við í versi 8 í 3. kafla, en þau heyrðu til drottins Guðs sem var á gangi í aldingarðinum, í kvöldsvalanum. Þá reyndi maðurinn og kona hans að fela sig fyrir drottni Guði millum trjánna í aldingarðinum. Drottinn Guð kallaði á manninn og sagði við hann, hvar ertu? Það sem við sjáum hérna að Guð hafði skapað mann, Guð hafði eignast barn, við getum sagt það, fyrsta barnið. Og alveg svo fjölskylda eignast börn. Og Guð, hann var í garðinum þar sem börnin voru. Þetta var heimili þeirra og Guð, faðir þeirra, var á staðnum til að hugsa þau. Þannig að þetta í raun og veru upphaflegi tilgangurinn, Guð og hans fjölskylda. Síðan það að það kemur óvinur inn og sem við vitum að Biblían lýsir sem höggorminum eða Satan. Hann kemur inn og hann tælir mannin til fylgis við sig með því að koma inn efasemdum sem við köllum vantrú í dag og segja honum að Guð vilji ekki honum eða manninum vel. Guð, hann bara að hafa af þér. Og maðurinn, hann í raun og veru trúir óvinninum. Og hann í raun og veru,
vantreystir Guði föður sínum og gengur sína leið. Þannig að við sjáum að samfélag Guðs og manns rofnar. En í dag, ef við lesum í fyrra Korintubréfi, 1. kafla, að þá sjáum við að Guð er trúfastur. Jafnvel enn þann dag í dag kallar Guð, Adam, hvar ertu? Það segir, trúr er Guð sem yður hefur kallað til samfélags sonar síns, Jesú Krist, drottins vors. Guð skapaði Adam til að eiga samfélag og þú ert líka komin inn í þennan heim til að eiga samfélag við þína foreldra fyrst og síðan við þín andlega faðir Guð. Og Guð, hann kallar alla menn. Það segir hér, hann kallar alla menn. Trúr er Guð sem yður hefur kallað, hann kallar alla menn, hann vill fá menn inn á veginn, hann þráir eiga samfélag við alla menn. Þannig að það er þetta kall Guðs. Og ég spurði hérna unga stúlku í vikunni, hefur heyrt kall Guðs? Hún sagði nei. En málið er að sumir skilja ekki kall Guðs, aðrir heyra ekki kall Guðs og það er svo margt í þessum heimi í dag sem að truflar raust Guðs. Og ég veit ekki hvort ég hef bæði verið í stjórnklefanum á flugvél og ég hef verið sem sagt upp í brú á skipi og þegar eru margar tíðnir í gangi að þá er stundum erfitt að heyra það kall sem þú vilt heyra. Og ég dáðist af flugmónunum þegar ég var að koma niður til Boston og við vorum í aðflugi að Boston og ég var frammi að það voru svo margar raddir og það var svo mikið sem sagt að ég gat ekki greint og svo allt í einu kom eitthvað og ég missti af því. En það var það sem flugmaðurinn vildi fá, leyfi til að lenda. En ég gat ekki greint það en hann greindi það, hann var vanur, hann greindi réttu skilaboðin og fór inn á rétta stefnu til lendingar. Og í dag þá held ég að það er svo margar tíðnir, það eru svo margar raddir og það er svo mikið sem er í gangi til þess að kæfa, eins og segir í Rómverjabréfinu, rödd Guðs. Það er eins og séu komnar svo margar hérna í kalda stríðinu að þá settu þau truflunarstöðvar svo þú getur ekki hlusta á þetta útvarp eða þessa stöð. Þá var bara settu og þú, sem sagt, útsendingin heyrðist ekki. Og óvinur okkar djöfullinn, hann er mjög natinn við það að finna þessa nýjar og nýjar truflunarstöðvar til þess að halda fólki frá samfélaginu við Guð. Til þess að halda fólki frá þessum sanna tilgangi að eiga samfélag við Guð. Og líka jafnvel kristnum að það segir á einum stað að við þurfum að vera algáð og við að vaka. Og þá er ekki verið að tala að vera sem sagt edrú, eins og við köllum það, heldur að vera andlega edrú. Það er ekki verið að tala að vera vakandi, heldur andlega vakandi. Og af hverju? Jú, af því að ein af aðferðum óvinarins er að svæfa fólk. Fyrir hverju? Jú, að það heyri ekki það sem Guð er að segja núna. Það heyrði kannski það sem Guð var að segja þá og fylgdi því þá, en í dag þá heyri það ekki lengur hvað Guð er að segja núna. Það hefur sofnað og það er ekki rétt, það er ekki lengur stillt inn. Í Opinberunarbókinni að þá talar Jesús þetta, hann ávítar einar 7 kirkjur eða 6, það var ein sem að fékk ekki ávítur, það var Fíladelfíu kirkjan. En máli var að þeir voru hættir að heyra og alltaf sagði hann, heyrið hvað andinn segir söfnuðinum.
hann endaði alltaf, hlustið á hvað andinn að segja söfnuðinum. Af hverju? Þeir voru komnir af leið, hættir að heyra. Og það það sem að ég held að sé svo alvarlegt í dag, að hætta að heyra. Þó við höfum heyrt, að við hættum að heyra. Og við gleymum því að það líf eftir þetta líf, við erum svo upptökin af ferðalaginu og það eru svo góðir hamborgarar í vélinu og kjúklingurinn og svo súkkulaði og kaffi og ettir og svo getur maður halla bara sætinu aftur á bak og notið þess að fljúga og svo skrípamynd á skjánum fyrir framan og við gleymum okkur í öllu þessu og við gleymum því að flugvélin mun lenda á áfangastað. Hún mun lenda. Flugvélin ekki áfangastaðurinn. Og ég held að trúi því að Guð, hann vill virkilega gera þetta lifandi fyrir okkur að við erum eilífðar verur. Það innst inni í öllum mönnum, en okkur hættir svo við að gleyma því vegna þess að flugið svo þægilegt. Það var maður sem skrifaði bók og hann notaði líka flugvél sem svona lýsingamál. Hann sagði, hvað heldurðu ef að flugfreyjan kæmi nú til þín og hún segði þér að setja fallhlíf á bakið á þér og þú setur fallhlífin á og þú finnur þetta óþægilegt að setja svona, þú getur ekki hallað þér aftur á bak, hún bara irritera þig og þannig að flugfreyjan segir bara, já, þú ert að hafa fallhlíf hérna, af hverju segir þú bara til að gera flugið þægilegra? Nei, þú tekur hana bara að þér og hendur henni frá þér. En ef hún segir, það bilun í flugvélinni og það getur verið að við þurfum að yfirgefa flugvélina, að þá alveg sama hvað það óþægilegt, þú heldur fast í fallhlífina, jafnvel hallaði fram og nú fallhlífin þitt öryggistæki. Og það einmitt þannig að ef að við vitum að það eilífð, að þó svo að flugið verði óþægilegt, þá viljum við halda áfram að því við vitum að það ekki endastöðin. Að það getur verið, það geta verið þrengingar í okkar flugi sem kristins fólks og við þurfum, Jesús sagði í heiminum höfum við þrenging en verið hughröstur ég hef sigrað heiminn, að við höldum samt áfram en við stefnum á áfangastaðinn og þess vegna viljum við jafnvel, þó að flugið sé óþægilegt, halda áfram göngunni eða fluginu. Og spurningin með tilgang lífsins í rauninni að þegar við heyrum kall Guðs, að þá byrjar tilgangur lífsins í okkar lífi. Og Jesús, hann í raun og veru, og þetta svo líkt þegar barnið, það heyri fyrst rödd móðurinnar og svo pappa og barnið byrjar að segja pappi og mamma eða mamma og pappi og þannig þetta að í raun og veru andlega tala þegar að tilgangur lífsins byrjar þegar andlega barnið heyrir rödd föðurins á himnum. Þá byrjar þessi eilífðar tilgangur og þá komum við inn á þennan veg sem leiðir okkur í faðm föðurins heim til hans, því að við erum að heiman. Og einn hluti af þessu að meðan við erum að heiman, þá komum við saman. Og stundum finnst fólki að koma á samkomu til hvers? Jú, við komum saman af því að við erum að brýna okkur og segja okkur að við erum á leiðinni heim og við ætlum að taka eins marga með okkur heim og við mögulega getum. Og það greinilegt að lærisveinarnir sögðu einu sinni við Jesús, hvað eigum við að gera til þess að vinna verk Guðs? Af hverju voru þeir að pæla í því? Og það ekki allir kristni sem að pæla í því, hvað á ég að gera til að vinna verk Guðs? En það var eitthvað sem brann innra með þeim. Hvað eigum við að gera Jesú til að vinna verk Guðs?
Og þetta er eitthvað sem ætti að brenna innan í öllu kristnu fólki. Drottinn, hvað viltu að ég gera í dag? Hvert ertu að leiða mig í dag? Hverjum get ég sagt frá þér í dag? Hvern get ég tekið með mér inn á veginn í dag? Og þegar kirkjan kemur saman, þegar frumkirkjan kom saman, þá hristist staðurinn, það er sagt. Og bara kraftur heilags anda var svo mikill og fólk flykktist að. Og allir sem komu þeir læknuðust. Og þannig það er tilgangur með því að líka að koma saman. Það er ekki bara að koma saman og fá sér kaffi á eftir. Það er að leita Guðs af því að þetta er hús Guðs. Og eins og Bergsteinn, hann var svo þakkláttur í morgun, hann sagði þakkaði Guð fyrir þetta hús þitt að við megum koma saman. Við erum hús Guðs þegar við komum saman. Við erum hús Guðs. Og ég fann það svo, ég var að sagði við fólkið það var á miðvikudaginn þegar bættist hérna í salin, við vorum á bænastund, að þá er svo jókst smurning og nærvera Guðs eftir því sem komu fleiri inn. Og ég upplifði það sem svo yndislegt. Og ég trúi því að við þurfum að koma saman til að heiðra Guð, til að heiðra Faðir okkar og senda honum þau skilaboð að við elskum hann og við virðum hann, við heiðrum hann og eftir því sem við gefum honum meira af okkur, þá gefur hann okkur meira af sér. Og á Akureyri þá var ég að tala um að myrkrið og ljósið, ef við stöndum upp, þá stöndum við upp í ljósinu. En ef við sitjum niðri, að þá erum við í myrkrinu. Þetta er Jesaja 60, við þurfum að standa upp til að dýr Guðs virkilega opinberi sig í líf okkar. Við þurfum að standa upp í andanum. Og það er mín bjargfasta trú að Guð ætli að gera eitthvað meira heldur en að við höfum séð áður en að hans koma verður. Að hann ætlar að opinbera sig í krafti. Ég trúi því að við höfum eftir að sjá eina vitjun, eina svona stóra vakningu aftur, en Guð, hann er að undirbúa sitt fólk og hann vill fá meira af okkur. Það segir munið eftir versinu í Tímóteusarbréfinu þar sem segir að á stóru heimili eru mörg ker og ef einhver sem sagt gerir sér hreinan, þá verður hann ker sem er hagfellt húsbóndanum. Helga, hún eldar og svona og ég vissum að hún tekur ekki skítu á pottinn þegar, nei, hún finnur eitthvað hreint ílát þegar hún er að taka, sem sagt, vill gera góða máltíð og það er eins með Guð að hann leitar eftir hreinum kerum þegar hann er að hella út andar sínum og það er okkar, Biblían segir, eins og hann hreinn, þá hreinsum við okkur. Það er okkar að koma til Drottins og hreinsa líf okkar, að vera hreint ker. Þannig að spurningin er, bara höfum við heyrt kallans og höfum við heyrt kallans fyrir daginn í dag. Það sem Guð vill gera á meðal okkar í dag, höfum við heyrt það. Höfum við heyrt það og trúum við því að hann vilji opinbera sig með krafti. Eða erum við svo upptekin af fluginu? Er litli hamborgarinn svona rosalega góður og kókið? Eða hvað það er? Að við í raun og veru heyrum ekki lengur rödd Guðs. En eitt er víst að föðurland okkar er á himni og frá himni væntum við frelsara okkar. Þannig mér langar bara að skilja þessar hugsanir eftir hjá ykkur í dag að lífið hér er ekki bara lífið, það er bara ferðin heim. Amen.